Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den surdati fu wi di e frei a loktu luchtmachtsobun, trutru de a loktu baka. 16 februari di psa de, dan dri CheyTac isrimiri heli den kan frei baka. Moro leki wan yari den isri fowru disi no ben frei, bika covid nanga ala den sani taki sma no mag go fu a wan kondre go na a trawan ben weri den skin. So sabiman fu India no ben man frei kon fu kon seti den heli kon baka. So now a de so fara taki dri fu den isrimiri fu wi surdati a loktu luchtmachtsobun opo den frei a gi en. Doti morserij a ini wi kondre na wan problema yari langa kba. A tapu komandi fu a ministeria fu seti kondre nanga milieu, a wrokopresi Ilaco Suriname pristeri wan fasi fu piki doti puru en a pasi, wroko en puru a tapu wan fasi di fiti. A pristeri ben de a tapu 16 fu februari di didon now baka. Ilaco Suriname e howpu tak' a plan disi kisi stan, so un kan hori Sranan moro krin, moro bun. A ministeria fu wrokoafersi orga wan bigi miti makandra nanga ala den ministeria fu gi den info abra a fasi fa a ministeria disi wani seti yonguwan tori èn fa a sa hari ala den tra ministeria kon na wan fu poti ala noso go na a srefsei te un e taki abra yonguwan tori. Den ministeria fu wrokoafersi, wrokokasa nanga yonguwan tori, skowtuafersi, skoriafersi, sabidensa nanga kulturu, opo kondre nanga sport, mofinafersi nanga osotori, gosontuafersi, pristeri fa den o du te un e taki abra a wrokoyari disi fu granlanti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.